Je n'ai plus de nouvelles. Elle a détruit les ponts qui la rattachaient à moi, un à un, méthodiquement, douloureusement. Bien sûr, il lui a fallu du temps. Bien sûr, elle a tout tenté pour me retenir, pour me raisonner et me ramener à elle, à notre mariage, à notre vie toute tracée. Je n'ai plus de nouvelles. Elle m'a attendu en bas de chez moi, son visage blême emmitouflé dans une écharpe grise. Elle a cherché mon regard de ses yeux rouges de pleurs et de nuits sans sommeil, éprise. Elle m'a couvert de SMS, de mots doux comme des caresses. Elle m'a ouvert son cœur, promis le bonheur pour que je ne le cherche pas ailleurs. Je n'ai plus de nouvelles. Il y a eu les appels en pleine nuit, les cris, la douleur, les « je t'aime » répétés à l'infini. Il y a eu des lettres aussi, toutes plus merveilleuses les unes que les autres. Je ne savais pas que l'amour pouvait écrire de si belles choses, que des lignes désespérées pouvaient à ce point toucher l'âme, la faire douter d'elle-même jusqu'à lui faire rendre les armes. Je n'ai plus de nouvelles. Nous nous sommes revus plusieurs fois, nous avons refait l'amour plusieurs fois, nous avons voulu y croire, mais c'était trop tard, jamais l'amour ne se répare. Alors quand elle a compris que c'était vraiment fini, que sur nos sentiments le jour avait fait place à la nuit, elle est partie et sortie de ma vie. Ça a commencé par Facebook, elle m'a supprimé de son compte, effacé photographie après photographie, clic après clic, comme si je n'avais jamais existé. L'Uchronie s'est poursuivie dans la vraie vie, elle a fait le tri dans nos amis. Elle ne leur a pas laissé le choix, c'était elle ou moi. Je n'ai plus de nouvelles. Je n'ai plus de nouvelles. Je n'ai plus de nouvelles. C'est terrible une rupture. Ce ne sont pas deux êtres qui se séparent. C'est tout un monde qui s'est